တရားချစ်ခင် သူတော်စင် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာ၍ ရာထူးစည်းစိမ်များလည်း တိုးတက်နိုင်ကြပါစေ။ တရားချစ်ခင် သူတော်စင်တို့အတွက် ယခုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမယ့် ဂါထာတော်ကတော့ ဤဂါထာတော်မြတ်ကြီးသည် သိကြားမင်းကြီးများမှ မြတ်စွာဘုရားရှင်အား ချစ်ကိုပူဇော်ကသောသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီးဖြစ်၍ အလွန်မတန်မှ အစွမ်းထက်လှသဖြင့် နေ့စဉ်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမယ်ဆိုရင် မိမိတို့၏ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာစေနိုင်မှာဖြစ်ပါသည်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.